Welcome to Kingdom of Arakan TV. Kaim gorí faro de. Allar zominot, Allar dinor zanda gari fare de. Ette hamai kulai, yíanot hissá lon bera. Yíattu salaki ar nai. Sobsaite boro salaki yían. Moidan hácorot turiba de. Alhamdulillah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Niz culture, sanskriti hoódiri, solafira. Yían to fura dinor uore, Rohingya millotor gán fura dinor uore asíl. Yurupot zai, landa. Sanskriti landa iba. Yurup Amerikar iba landa wa. Foroda nai. Eriya sanskriti modor bar de zanar bar. Hotura ebar iba tumi zuban kittala to begunottu asé. Nofso ammara to fuare asé. Nizor nosolore hotún rai fariba, tumi bala diri. Accá, buzílam. Tuáñr natin itta óibo de un. Hotún kontrol goriba. Etollá Yohud Nosarar decót sóhoze sófor edde no goró. No táko onare. Táikko diya bura hoin niki, tuáñrare háraf nozore sain niki? Na. Eçe táki ar ekkán bála ham gora za, eçe táki ar hodún bála ham gora za. Yían ki hoi fare ni? Allar din kaim gori faro de. Allar zominot, Allar dinor zanda gari fare de. Ette hamai kulai, yíanot hissá lon bera. Yíattu salaki ar nai. Sobsaite boro salaki yían. Moidan hácorot turiba diya, Allah de ibo tuáñr fura zindigi hayat, tuáñr fura zindigir hamani Allar dinolla hóros óiye de. Re, jonnotot zaite deri óibo na. Há? Iye ki goró? Eriya sanskriti fuasa biya unor establish goró. Modor bar zenar bar. Ze ze decót asó se decót. Ba modor bar zenar bar nai de ere, e decór sanskriti loi duñrar do. Matá sak. Rumal guara. Háraf no. Háraf no. Sóro tui to boro to ere. Molai, Indonesia, Molai, Indonesia, Australia, Pakistan, ze ze decót asó seri. Ar nizor oitijjo, nizor sanskriti, nizor culture, dinor uore ziyán asíl, nosolore bibinno decót logiyó goi de, ettu tái boi táiyore mehénot no goró de. Nizor baf dadar din ekkán nagi hára moton asíl de yíanolla, eçe Allar din kaim goríbolla, goráibolla. Tui to, tore tui yían musibot félai, tui mozlum hó hoir, one fal dor de kiyólla? Há? Tui mozlum hó fal dor de kiyólla, tore hone hoiyé de mozlum? Tui to badcá. Ma? Tui badcá. Tui mozlum hó hoir dila sóre goijjós? Tui asami. Ei Suraiya, tui asami. Tui mozlum hoiyós, kintu tui asami. Tui mozlum ó, tui asami ó. Kiyá? Tor bair to hoiyós, bair no ós. Tor ham goittó hoiyé, ham no gorós. Olos. Ei olos. Tui to olos. Tore tui mozlum foriso dili de. Hóratta gom. Sonakhti card Pakistanor, UN card Molair, tarfore de kam. Oinno decót ze ziyót giyé sur. Suri turi gorí nizore nize dhaki raki. Hasod goribi bera. Hasodi haramzadar gusti batfar ól. E Suraiya ól, e Suraiya ól, e Suraiya ól. Suraiya, e Suraiya. Mat! Hanot dor! Hanot dor! Añí mozlum. Añáre maredde. Añáttu kissú nai de, hone hoiyé de tui badcá Cáhazan beça. Tui badcá! Tui to ham goróinna to no. Nizor fua sára sibi dóroinna. Hon fua sibi dórodde? Tui zonmo diyós de fua un moitto no dórodde. Íte moribo. Tui yó moribi. Tor baf dada beggún moijje. Tui yó moribi. Aibó de nosol uno moribo. Kalla ki hamaiyós? Moidane hácorot ya nofsi, ya nofsi. Hore ki fua tui aiyér de ere? Hé? Bair gor. Bair gor, bair gor. Añár doulot, añár fua, añár sompot. Tut, haramkur, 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 tui siting, tui siting. Batfar, musi, tifta, bohil, bohil. Ei bohil, ei bohil batfar. Bohil ól kutakare cúdda hoitte. zak no buijjó onora. Ekkana hotá endilla ói zagói to. 10 zon, 20 zon manúic ekkántu ói zoma óiyore woton Arkanolla mehénot gorér zomin yían faibolla. Fottíkottú ek ekkán bák bonthone asé to, to Ruáingattú ekkán nái. Yían loibolla mehénot gorér 20 zon, tuñí bar fúañra zuri zo. Male faro, jane faro, thiañye faro, fucáiye faro, háttor. Ei 20 zon ar 20 zon, ei 20 zon ar 20 zon. Ek bosór lane lak lak manúic óite. ARSAr amir sáfe, ARSAr amire bácon diyé dé eçé, Cék Ataullah Al Jununi hafizahullah íba ki hoiyé? Prai tokriban 15-16 házar, sakkatkarot fúnilam to añára. Social mediat fúnni de, hodin age no fúnilam video ekkán, gurufe gurufe duñredde. Tokriban 15-16 házar ARSAr nojowan. To dehón niya, sóro hotá na. Bout boro kuwot óiye, alhamdulillah. Tuñí keno? Añí tuñí no goille, tuñí no goille, ar zone no goille. Gorér to, Mukhles báiyain asó to. Ta hiddi hotá hoidde, eçé bakigún hocto kiyólla re? Ham gorór dun no. Ham no gorór dunor gaze zai foro. Naki ono hocto kiyólla, onora hocto no fo. Aró híya di goró ham, zuliyóre goró. Zuliyóre goró. Ar hoto taniba, elakai taassubi ar hoto goriba. Elakai thanathaní ar hoto goriba, añí fuk kuilla, añí fusum kuilla, añí uttor kuilla, añí doin kuilla, añí en, añí ten. Yíanor bútore háin nai, yíanor bútore cór asé. Fusum kuilla hoiyóre thanathaní gorónot cór asé. Muke zahér no goilleó dilor bútore táile ottú musibot. Yían. Ettú furi félo, yían bair gorí félo, sáf gorí bair gorí. Dilor bútottu ottú bair gorí féla yían. Ekkán ekkán no hoiyóre rakí diyé de, ettú bair gorí féla. Ere hoóde añí to no hoi, añár to nai, dilor bútore kunot rakí diyé de, ettú no bair gor. Kuilla fusum kuilla biyaram, uttor kuilla doin kuilla biyaram. Yían tor zati háibo, tore háibo, tore dóngco goríbo. Bair gor yían, ekbare sáf bair gor. Musolman kolma foijjó, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Yurop, Amerika, Kanada, sára duniyai ze hono decor, ze hono prantor, ze hono decor, ze hono zagar, cahe Kacmiri, cahe Afgani, cahe Pakistani, cahe Bangali, cahe Arkani, cahe Taiwani, cahe ze hono decor, cahe Arobi. Musolman, íba tuáñr bái, íba tuáñr bái. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kolma foijjé né, íba tuáñr bái. Íba tuáñr bái. Taile diloré dhoóñr goró, há? Akoloré dhoóñr goró. Breinoré dhoóñr goró. Niyotoré dhoóñr goró. Akoloré dhoóñr goró. Aha, bout asami dekí. Bout asami. Ebbe fura duniyai asé asami. Asami no asé no? E tuñí ri, añí ri. Añí tuñí asami no na? Moidanot zong gorór na zong gorér. Mozolumor bútottun hono ek forik, yián tuáñr uore asil foros, añár uore asil foros. Añí gurufot bot boçai, tuñí hal lagai di fúnor, dunuzon asami, ta asami no dehón na. Eçé hazi sáb, gazi sáb, muhaddes sáb, mufti sáb, awam sáb, mastor sáb, nojowan sáb, zará asó, asami no na bái. Hissá loi faijjó na re, hode mal didde no ne, aró to. Duniyainot hon asil ne? Nobi rosul foijjonto beggún giyói. Eke bade giyói, tai aiyé de, aiyóre abar zagói fore, tái no fare, uni. Tái no fare. Kudurot ilahir hekman, faisala en. Allar elomot en asé yián. Eçé aiba ni, kisudin táiba, forikkár están. Añár doulot, añár don, añár zaga, añár zomin. Ín tuáñr bafdada hoil, tuñíyo hoiyó, tuáñr bafdada hoiyé, ítarar bafdadayo hoiyé. Zomin, zominor zagat táki giyói ni, añí kisudin bebohár gorí gorí giyói goi de. Añár gór, añár bari, añár bilding, añár thiañ, añár nofsor bic maron bóli yián. Añár fir sáb rahmatullah alaihi, Allar woli buzurg asíl, bála manúic asíl íba. Huzur añáre hoódde, hoódde añár dada dadi biyagune añár hoó hoiyóre bic maijjé ni, nofsor bic, hoódde ín sompoti añár hoóre. Hoódde tuiyó dui háni loson aitti. Ebbe duñraiyé añáre loibolla. Bout duñraiyé, añí hín añí no gorí. Bout duñraiyé, dui háni lo hoódde. Góthona ki ói faro ni? Ói añár hoibolla bóle. Añár hoi nofsor bic maron. Inte añár no, tuáñró no, tuáñr dadaró no, añár hoi bic maijjé de, hata holome hoti iyane. Háta holome hótiyane kuçe hañsariye, kes mamela mukoddomar gaththí loi duñijjé ni, añáre hoi hoi bic maijjé. Biccór ze hono prantot, ze hono zagat, ze hono decot. Añár kissú nai, zomin zominor zagat nai, tuñí tuáñr zagat. Añáre hoi hoi kissúdin nofsor bic maron asé de. Tuáñr fuaye añáre hoibo ni, tuáñr natiye añáre hoibo, tuñí tuáñr hoór, tuáñr bafe ó hoiye, tuáñr dadaye ó hoiye. Yá ekkán biyaram. Dhoóñr biyaram. Etolla ín Allar rastat dan goró. Ín Allar rastat di félo. Allar ziníc Allaré do. Sóiya. Allar diya mal ó Allar, tuñí ó Allar, jan diyé de Allar, zomin ó Allar, nazo niyamot biyagín Allar, din ó Allar. Ei din yíanoré kayem goittó hoódde, tuáñre córilor bútore 3.5 át borir bútore jannan fit gorí di, tuáñre forikkat félai, Allar diya ziníc, Allaye abar hoódde, añáre den hoódde. Sai. Ehón gura fuaré hóla mula diyé fán, sóhat diyé fán, átot. Sóhat di, ar ekkán dese na. Hé? Ar ekkán dese na. Át diyé Allai, théng diyé Allai, brain diyé Allai, akól diyé Allai, suk diyé Allai, han diyé Allai, gal diyé Allai, beggín diyé de Allai. Allaye diba de abar hoódde hoódde zonnole besa kini ói giyé goi to tui edde tor mal zani. Ar tui hoódde, illa hoitó. Ar nofsó ekkán fuara asé de, moza moza háibilla. Hodin hábi, tor baf dada soiddó guccí beggúne hái hái de hoborot giyói, tui yó hoborot zaibi goi dur. E dura duniyar moza ere kissú nai. Kissú nai. Ut goille fator baf, sit goille fator baf. Ki asé ere? Anda suwala bade. Hotá buijjó ni? Kissú dinor kómota. Añí en, añí ten, añí Cin, añí Raciya, añí Japan. Añí hum, añí tum. Ei ki ere hum tum? Yar age president howa bodolli ya, eriya lal samra wala. Hona. W Bush. Bush ye. W Bush ye. Tarfor itan kina Bill Clinton. Itan na kina Obama. Ar uggwá kina? Ya, Donald Trump. Yar age uggwá kina? Trump, Trump. Yar uggwá ki Biden, Biden? Ehón obosta. Eke badi, beggún zaibi, dingú céc. Yar mumkin ar uggwá aibo abar. Clinton hoi uggwá aicíl lamba iye. Ehón obosta. Eilla ya kómota etún. Etún bura fut ói giyói, tarfore kissúdin fore lain dóribo. Hoçé? Norokot, norok sinó na norok? Norok no sinó? Gorok ódde yían eri jahannamore norok hoó. Jahannamore norok hoó. Jahannam. Hotá no buzó. Saudi Arob doulat, Mokka Modinar héramot, eçe hédmot goijjíl de, raza badcá, moharaza, badcá Abdul Aziz, nam no fúno, jonnot zaibolla lain no dóro, tuñí hoi faro na eçe. Hádem asíl, etolla bála manúic, bála manúic asíl. Etolla duniya yián táke de zaga no, kissú dinor zindigi. Zidda airport-e Fahad, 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 King Fahad hoódde no fúnor? Zidda airport-or nam? Hé? Kissú dinor duniya. Hozorote morhum cóhid Bongobondhu cóhid óiye de no? Mato na, cóhid no óibar, sóforibar cóhid goijjé de no, Kualfura zati báiye. E Kualfura zatiye Bongobondhure cóhid no goré, jonnotor meheman óibo. Alhamdulillah. Bongobondhu, Bongobondhu óitte dini zitte de, zitte de. Zune Bongobondhure cóhid gorí diye, ó hori giyói. Bongobondhu ziti giyói. Nek ham bála ham goijjó to, Allah ibáre zitai loiye. Alhamdulillah. Bongobondhu jonnotor meheman, Bongobondhu jonnotor meheman, cóhid óiye, sóforibare cóhid goijjé ibáre, sóforibare cóhid goijjé. Kuni óle háraf maincé. Kualfura zati, Bangali, Kualfura Bangali dekón ni? Nizor netare kún gorí félaiye, nizor netare cóhid gorí di félaiye, Kualfura zati. Tehón obosta? Ar Ruáingga turo, Kualfura. Bir Jaforore hótom goijjós. No gorós? E ma, e Ruáingga Kualfura. Ya Abu Ammaror moto ek cóksiyot uiththé de, nizor aram aiyac biyagin tiyag gorí ek saide rakí, Arkanor zominot mehénot goríbolla laimmé de, ibar fisé foijjós. Ai Kualfura Ruáingga. Hó? Kiyó bácon sór dúri liye bácon sór ere ki fona gela faikké de? Matsó no? Yurop Amerika ere ki fona gela faikké de? Saudi Arabor ekama ere ki fona gela faikké de na? In tor zomin niki? Há? UN card, sónafoti card, Pakistanot, Malaysiat, oinno oinno decot, Indonesiat, Australiat, ze hono decot, Yurop, Kanada, tor dec niki? Tiya loibolla mehénot kene gorór? Mehénot gorór tún rohingya kene to? Malaysia ne? Ducmoni kiyá gorór? Añár elaka, añár fara, añár fara. Ei, tui, añár nofsor bic maro na, na, bana, añár. Hé ki añár asé de? Beggún hobor zabi, bála gan gorí za. Nek ham gorí za, sóna dini ettú. Yián no goríbi? Hé? Bot boçai de no, mati de gom no, ar fan hái no fare, dhaktore mana goijjé. Fan nai to galot, oittal di de. Galot oittal, oittal hái de. Galot, obosta háraf, sinar bútore obosta háraf.